Porque la imagen es una, digamos, un medio de expresión y de reflejo de la identidad y de construcción de la identidad. Por eso la temática de Oberá en Cortos es identidad y diversidad cultural, porque busca ser un espacio para darle pantalla a la diversidad de imágenes y de lenguajes y de identidades culturales. Acho que é um recurso a mais, né, que os professores têm para trabalhar depois em sala de aula, principalmente aqui para os nossos alunos, que eles têm bastante dificuldade, né, de ter uma atividade assim, de irem até o centro, de assistirem, né, alguma coisa diferente.